Sabagaimano ayah katokan, bahwa kasiah sahayun baliak batimba, cinto bapalun bakulindan, itulah pasak kungkuangnyo rumah tanggo. Nyampang lapuak pasak pangganja, alamaik ka guyah duduak paran, tunggak tagajai sandirinyo mananti rabah rumah gadang. Makonyo, nak, ati-ati batanam kasiah, elok-elok malambuak sayang, nak kokoh tagak rumah tanggo. Insya Allah, walau gampo umah oyak bumi, topan badai angin baribuik, haram kok oliang parlayaran, salamaik badan ka subarang. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan, sehingga dunia semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakah, nak. Itulah syurga. Dan Rasulullah pernah berucap, "Rumahku adalah syurgaku." Dan beliau lah menikmatinya. Basuo di masarakaik, babagai usaho urang padusi caro mangabek laki-laki. Nak kasiah sayang tatuntuang, nyo pai ka angku dukun, mamintak ubek jo ramuan, ramuan pitunduak jo pakasiah. Banyak pulo pakai asimaik, mamasang susuak di badan supayo awet mudo taruih. Nak jan suami baparangai, bapaliang hati ka nan lain. Salah, nak, salah gadang tu. Kok itu malah mukasuik, manga ka dukun pai mangadu, manga kok intan babanamkan, syirik lah nyato tu hukumnyo. Usahlah itu kau tiru, nak, ayah tak suko urang padukun. Ingek itu. Kok iyo nak rukun pargaulan, suami saulah luruih tabuang, saraiknyo murah tak bapokok, yaitu sanangkan hatinyo. Baa caro manyanangkan hati suami? Cubo simak. Ado tigo macam ka dijago. Partamo, manjokan saleronyo. Kaduo, sayangi pamainannyo. Nan katigo, dangakan keceknyo. Mudah kan? Nah, mamanjokan salero laki bukan jo banyak ragam samba, bukan nan mewah maha bali. Bukan, bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kalikaik saleronyo, pabuek gulai favoritnyo. Sainggo minum tibo di nan sajuak, kok makan sero samalero. Macam-macam parangai lidah, tiok urang ado bawaan. Ado nan suko gulai basantan, nan ingin sugalo angek, nan rajan ulam ka ulam. Pamadeh panggatok lado, pamasin pancacah garam, pendeknyo barbagai macam kasukoan. Kalau istri nan bijaksano, tiok ka pasa babalanjo, batanyo ka apak paja, "Apo samba nan taragak, Da?" Baitu. Ado kalonyo, lah baganjua suruik ka pulang, baru ingek pasanannyo jariang mudo ulam bagatok, bagageh baliak ka pasa, baitu sayang ka suami.